Дороболорун сахасер информационный бери күнүскү таардын көрөгө студия Алексей Шменов эле Либен маңны бүгүнкү берип сүрүнчү жааттан кылгасты. Дойду президент Владимир Путин бүгүн БГФ-ге сылтымыгын таарар пресс-конференция үйтүгө. Аналбайына жейге сулус палыслык жер сахасерин салааттары гаранан 5 техниканы тексерехтере. Республика спорт кәрәлләре ден информационный система үлетин сагалады. Дойду президент Владимир Путин бүгін БГФ-ге сылтымыгын таарар пресс-конференция үйтеға туста конференция уанақсыз төгілін етілдар. Онтон дойду президенттен Джон Сәрге тоқ ден үйтіні тоғылақтырын бағараларын беге корреспонденттер бұт Джон Санатын қомайдылар. Бәйем, аха чүгей, тендік таққанын көрсетері қолабыры. Истерге де чүгей, өйдүргі де чүгей, табартын біл олар оң бұ. Мен маңдығы етігіні береметі. Бұл дұрубия қырыстабылын, онына өрігірі әйгетін үләхеттерігер ипотечіне кредитабанияға чәп-чәті бар. Оны тәңе земский доктор ден программы өләлер. Бұл маңдық көріңдер культура әйгетін үләхеттерігер бар болуқтара дуа. Иннекетін. Атан, Владимир Владимирович Путинға мен әйті бері болға бір рейтіні беремін. Білінен тұры бұл сәрі қаған бүті өйде. Онына бейі мобилизацияның бар бұты олаттар бұт қаған төрін өктір өйде. Я богат, не буду делать, мы то бензин, мы тем барта продукта, вот когда ты уйдешь, урахта, где мы не идем. Он на кем бахарари, он на кем бахарари. Крах пенсия, я хочу больше быть на тухте, не идти к марам. Босакари гатым дует, где удорожен, то сра бичран турдаем, то был бат потидя. Бито хлюя, как это жан улетак пичу, мы кедген холор улетчук. Он на бичран турда был бата. Он то идти на хамотар. Илдархан водоканал онна диод коммунальный хайсы салаячыларын кытта көрісті. Айсен Николаев тәрілтелер бұйылғы үлелерін келер сылға бұланларын білісті. Көрсіңге унан қачер тәрілте итенна коммунальный хайсы өңелерін сихили көпсәтлер. Чолан бұйыл коммунальный хайсы алта қолчолынан үләғі хиллер бітін. Балтыраты инчатан тақсы чағына дені онна алты онтан тақсы әлбәқ квартирала жиелері ететі сетімгер қолбабыттарын. Оны сәрге Бөгіт оғыр полигонға түтулеті түміктен бітін ехтенділәр. Онтон, водоканал тәрліте бәсі нөмерді ақ ұны қағанар әбиек түміктен бітін, оны тәңі қораққа үйіс нөмерді ақ коллектор түтудың сырдатта. Анал байына жайығы сұлыспалы сылдар, сақасырен салы аттырығыр анан 5 техниканы тексеректері. Байыстарға көме болуқты ақмасыналары республика арас тәрлітелеріттен қомайдылар. Манзерге бир дойдулактар бүтүгөр сылас таңаһы сабы туттар малы салы комуян бу техникаларга уган үтүктөр. Бүтүн Россиядагы Народ фронтунун жалынан өрөмөндөн бир 5 машинаны алар Абестахтан Темир солунан Ростов облагына үтүктөр. Hamı oxan remonlar yani to xalovoy çağır da reduktorları da var putlar horoktor var horoktor ma motorları remonlar var buta. Ну oxan to kapitalni remon oxat var da to tikuşi remon to kalöhelerin var bu put horok masna var kalöheler bu kızını kalöheler grizivoy kalöhe anta halaz doydu bu anı xari na gayak bu barta badran bu grizivoy bu bilim kalöhege on дополнительный оборудование индии кодуктор тавал масна варга. Антон байестері оны кейінлер жекергеттерін, доробияларын чепдегі дейілі салғандар бүгін 631 кейіні реабилитациялатылар. Республикадағы техникум интернатығар анал рецизализация профессионалны өріқтәйін барлан ұғылдан анал байыны операция күттілақтырғар әбей көмі берілдер. Ол күрдік проф ориентационынай үләннен 300-500 кейіні қаптылар мантан чүрдонағығы әбей өріға асты. Оны сәргі салғы бұ жоны үләннен қачығы үләлі Антон терапевттерге санаторный курортына эмтениге чепсетиле путевка аныллар күн бүгүн 193 терапевт манны кабаннак өйбүлү туханна. Гаврил Ширяев атынан бүлүү тагы бастыгын өмүрдө орто школага бир умдулуба түгөн болан аста. Окурдук бүтүн Россия жерден ытылдар үйөрөгөрү бир эгер кыттыган жорой партатын арыйдылар. Терехин анал байына жайга сырдык тынын толук урбут хорсун бүгү оржан кавалера Осколик тетенче хүбе бетсі лабу кісінегі Дмитрий Винокуров сырдық керегі қарананда. Манна Дмитрий етті ағатта бетгі өремі доғыттары ұшуталылара итенне ұлғыз қора жалталарыттан үйерігірі салтыттан онына байына жай бетірәндер кітінділар. Бүкін бойын етігер медаль матери защитник отечества бәлені тұттардылар. Залтан таққабат еті.
kuruk. Ebe kenitten ki hengedlik ni zalga hajjaç. Elbak kurukta hige basta bittara. Döksün de basta açılır, bastık misti bol açılır. Oğa batonu iki tünçü hürbe bir hılgı, Noyabrik'ı, Ermiyan ırıldan var bıdı. Onu motostrelka oyup olgı, Usuriskaygı. Армията аз бутаттым, бир хылынны армияла бутаттым, контракт бутаттым, сувуға бар бутаттым. Саңа жыл бұрағын егер үгіс ыл дейлері арас жерекен отынан сандарар. Нұхан сәріға соқтаны миске бағар болуын сөп. Олихин бағар отары сұлыс бөліхеттері нәхеленені өйдетір, сырдатар үлелерін күйірдәділер. Бүгін тулагытағы бағарын айчас инструкторлары ғылырғы сылжан беседе оңырдылар, бұруа тақсы бұтын сәреттер жоғыз тәрелері илділер. Бұ автономны тәрелері әлбе ғолоқ, күрәді қотта ғонна анал байына жай күтілі ақтырын жия кәргеттергер босқа тұр оралар. Бұр абла бұхытынан жердігер әбәтер істенаға үйе үйілдар. Жиелері кәрі еттелгі бүт. Онында тақан әсі байниктарын көрі бүт. Ол білін дымақоттарын көртілі бүт. Гараштарға ме көртілі бүт. Умайыр тоға ден гарашқа оны маны қол бұллар абагариватель ұнынып мәндік. Байникка турбатты марар үксін. Нечөй дүңар баттырытты. Республикаға әдәр елер оғыны сөпті ақтығы етеге бәйлерін көрілерін білейлерін тарғатар сұллақ, көреге еген қамсағыны тәрен үләні ғыдалар. Білген анул ұстарға ме филиал бұғытынан үләлі әнсағылатылар, сұнттар көреге дәрін омыны бастығы тәрәндерін бұлтығын ойынсқа сүйіс отыт сағарынан ұйттылар. Нүргені Қарчасова, салгер. Көрегей әдер иелер түмсүйлері оғыны қыра сағыттан төрі бүттірік тұлын тапты, ұтықты ұлатарын сетеherге үләне ұйытар. Сұнтар көрегейдері Платон ойынысқай сүйіс отыт сағын бәлетен, осколы оғылырғыр қоғын көрегін тәриен ұйыттылар. Манна дербен дарбан тұлла ғысты қоғынлары таптатшылар көен көрістілер. Білгік сананы шөй байтық оғылар тірерттілер, онынатын бәлірі ойынысқай қоғын өртен баранлар. Тұғырын ха чүге сырдығы ұрағы да, оның сақалы төрүт сананы, патриотический сананы ұлымыттыра болу демет, әрінәбет. Ойынысқай айымнетігар сүгіріятчілер барыты биығоныға күттіңі ұлла қоғаныттыр обарастарғар кейірен иен тұран ақыт қоғаныра сүргені көтіғыр. Көрегейдер бір сүрін принциптері оғыны жие керген нәкетігер иетен татайын, ұхуян, чөшуян тахары сөпті қайысқа дейілдер. Маныға қоғаны қоғуян ұрыны ұллатан сетихеққа сөп. Асколаға бұ ұғыяңа бұ маннық өреппәділер, хақалы тұл ағая ғиын дейбі күрді бұл баққа бәйбітіттен хағалықтақ бұт, дейхіттен барда барықтақ дейін, оны күрді бәйбіт қолу бұрбұтынан бұ көрдірі әджер жонлар, оны әті әдер иелер болып бұла дейін. Көрігей түмсіуге арас иделіғ әдер иелер күттіні ұлалар, кенелер оғыны сөпті оқты кейтерге, онына жақтар бұғытынан сетігілеғ боларға бәйелерін білейлерін оқыттарын тарғаталылар. Истин көрсүүге сунтар иелере көктөктүк кыттыыны ыллылар опыт атастастылар. Көрегейден бияха түмсүү дийбиттаганы хамсаханда дих бүнсөт нурот хамсахана 2-нче 19 лактан эмиске аламбыта бии токтаганы тирилтер бүгүтнен үлөбөп бит алая чинден бияха суук бии араса гөрүл дий жерде турып биттер түмсеммит хакылы эки тирием миттен оголор бутун хакылы ийтек кайын онна жону көгүлү кайын ону жонго таргатый кайын ген ханаттын түмсүп бит. Бейлерін баға өттінен сақаны сақа деттер жону иітен тахарыға көмі нема болар көрегейдер үлелері сетихилақ үтуе түміктәқ болдын. Юргуяна Қарчасова, Герман Иванов, Сақа телевиденеті, Сунтар. Аммалығын үккіз чакырын әйлеген Юргуғын ұхияна түрәбіт тұлы сайынлары ден бұрайығынан үлелебітті үккіз сылығар барда. Бұрайық чәрсетінен итәшілер оғы чолкайдық саңарарын оны тағынан Төрәбіт тұлын саппаған білі ұла атырғар болғымталарын ұралылар. Сегілі, ұстауыстар бәл өпінді материалдан бізсін. Аммал ұғын үккіз чықыр нехелеген ұлықты оқтырғар 2-тігінші 10-ағы сыллаққа бейін местелек саңы ұйан жеті тұтылылан үліға кербіді. Білігін нүргүхін ұйаңы нехелек бейін қырачаны, арас жарықтарға сылжан сайдары арал жер. Ұйан экологическе қайысқаны ұраты оғы төрәбіт тұлын өхін сайынларыға ұлсан үлілігер. Бұл бұлларына ұлысқа үйі сылын үлләті бұт экологияны. Сылын айы бұлларына көрек ұйта бұт, ден земли, ден те апрелгі. Апрелгі әм ұсыстары үйгі боларға ұлыс үбінен тоқ конкурстары тәрі ебіт. Қолы бұра тоқ конкурстар болалар.
Плакат урхуя болар, онна поделка из бросового материала болар. Оғы түрәуіт тылын байын ұхуян сағаттан білі ұлатарғыр болғымты ұрылар. Бірек чыршытнан қаз бірдей тәтчі оңын өңі түрәуіт тылы сайындарға анал жарықтары ұйтар әбет. Бәйті түрәуіт ие тылын сақалы, сетімнеақ саңарғыр оңын өңі оғы тылын сайындар бұд. Ол күрдік бігей бірек бұдым бұла бұл рыңаттан сағала бұд. Bu barayek kavallarına kas bitti idece bete oğutulun sayınlar arıgar onyuları ayan tahar bıda. İtiyen ne vallana bihi bu barayek bıda törpütler bitemi olus oluhanlık küske kümülü hüller. Nürgün bilimdeni belogun itillerçilere uyanların künne ağılığın tuğunanı manlık diyen kapsiyatiler. Peşkınan nülani bit, bu kuları öyle tabit. Çarıktan apıt, kinike ahapıt, fışkaları önü bud. Dara beha vörete bit. Ara ahını örüyaları gen iste bit. Uyuyan kollektiva Ulus Respublika ıtır tereyenleri gara jar bankaları gara siti hilahtı kıttana bir istek mestelerge tek sere ületin uaputun kıtta üllester. Liya Yakovleva, İlya Lıtkin, Sahatili Bidniyete, Amma. Республика спорт кәрәлләреден информационный система өлетен сағалада спортынан жергерәр иттет көрдөрү үтүн ситихитин анал системага түмән ырыттар учот тур болоктара. Онын тренер бу анал системаны ырыттан тахар бит түмүгүн көрөн сыналан спортсмен жергин күйдөн әбетер төттөрүтүн агаятан беренчеп. Содорга менен республика сүрүн тренердерге бу системага көңүлү бериптер. Женнен нигитен анал сыйрыны тобулар багалакта. Сентябрьден бардан архитектуратан онлайн системети белән булган бүген беге дети азия возраст аун тоо сагатын килгән алдыра бит 12 көрәнгә кенеләре данныйдәрә не бар та килгән торар бар та ки куту тимелә не бар та кала не бу булына салаячылар гастар читен дигән ха сөптәк инструментен та куйду беге онна баланы бар та кифтнар олен беге гобут колара агыс сагыр дертне кенен бар тоо сагатын күрәктән бар бу булла 15 сагыр тиен кини тоғыз састағы жан қайда құрақты әуі күттен қандай результаттағы жүті барды, онына қаралда не. Күніскі соңымы тетек ұрдық. Көрсе қадер.